Mara tenang asané Bayu besut maturané. Né ke muka takil jani. Apa ya né sih? Yé, wow. Nah, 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 nah. Jan, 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 jan. Swastiastu, Pak Pecalang. Pak Pecalang, iring ajeng dumun. Niki wénten saté, bé kakak siap. Niki wénten komoh, niki wénten lawar. Kuliner Bali né, tradisional Bali. Nggih, durusang Pak Cedil. Tiang sampun nunas lungsuran wau di panitia. An, janang, jan, jan. Nyam, nyam. Aduh, tak saba. Ya tak apa toh. Kan jani. Aduh. Jadi entu lulu nah. Ah, adah. Itu gén malu nah. Kéjo dadi nah. Woi, Pak Cedil. Kal ngudiang to? Hah? Né kal ngudiang lulu. Kal ngudiang tepuk? Emang kal ke diskoték? Hah? Ya kada gén takon nah. Tawang nah ngaba lulu né kéné. Pak Cedil, sing dadi ngutang luu ditu. Sing dadi ngawag-ngawag ngutang luu. Nawang. Hah? Sing dadi? Nyén sing dadiang? Hah? Né tongos linggah né kéné. Tek ngutang lulu gén sing dadi. Emang danau milikmu, hai kawan? Béh. Ih, né mara ya nak bengkung. Ih, sing dadi orahin. Ih. Nyén ané bengkung, nyén ané bengkung. Hah? Adi Pak galak kéné, Pak seduk yo. Mimi mara sing baang saté, Pak né galak. Nyén lagi saté? Yé, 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 kena, eh, hah? Yé, ayo. Yé, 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 yé. Ayo. Wéh, wéh, Cedil nak ngudiang né, nah. Jam udah di pura kéné merebat, wéh, suud, suud, suud. Jam apa kalian gaé né, nah? Né, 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 Pak Peceleng né, Pak Peceleng, Pak Pecalang né, galak saja né. Né, I Cedil. Nagih ngawag-ngawag ngutang luu di danau. Wéh, Pak, Pak Pecalang, nak ngutang luu dija gén dadi. Nak beneh to raos Pak Pecalang. Sing dadi ngawag-ngawag ngutang luu. Apa buin di danau kéné? Béh, betok utang lulu, dija pelih né utang lulu, ha? Né ada surat edaran Gubernur Bali nomor 4 tahun 2022 tentang tata titi perilaku masyarakat Bali. Né patut anggon iraga panduan. Béh, men apa gén isi surat edaran to, ha? Iraga sebagai masyarakat Bali patut menjaga perilaku sesuai warisan leluhur yang bersumber dari nilai-nilai kearifan lokal Sad Kerthi tentang tata cara menjaga, memelihara, menyucikan, dan memuliakan alam Bali beserta isinya. Nah, Sad Kerthi. Apa, Man? Apa kéto isiné to, nah? Nah, sinalih tunggil, salah satunya adalah Danu Kerthi. Di sekala iraga sebagai masyarakat wajib menjaga dan merawat sumber mata air seperti danau, sungai, dan mata air lainnya. Tuh, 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 tingalin tuh, tuh, tuh. Kramané makejang ngayah tuh, bergotong royong merawat dan membersihkan danau. Di niskala, pemerintah, majelis adat, miwah krama melaksanakan upakara penyucian di Déwasa Tumpek Wariga dan Tumpek Uye. Hidup harus menghormati alam. Alam itu ibarat orang tua. Oleh karena itu, hidup harus mengasihi alam. Tuh, Cedil, dingeh tuh. Iraga dadi nak Bali harus bangga mempunyai warisan alam yang indah dan suci. Jangan dikotori oleh perilaku yang merusak alam itu sendiri. Dingeh tuh, Nyén. Dingehin nawang. Bagus tuh, bagus, bagus. Ah, yan kéto ya, ampura, Mé. Ampura apa? Nah, tiang mara tiang ngerti kéto. Taler kénten Pak Pecalang. Maaf. Ampura tiang masih nggih. Nggih, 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 nggih.